taneuk meumeukleh-meukleh, meukleh meupeugah na até, na akai, na nafsu, dan juga na ruh ataupun nyawa. Sedangkan kejadian meunyoe takeudi taneuk kalon lé geutanyoe deungon pandangan manusia biasa ataupun deungon tanyoe ureuëng awam, nyang keubi buet jih nyan saboh. Peue saboh? Saboh keujadian ni. Sama-sama ata nyang neupeuna lé Allah nyang neuboh nan deungon latifah rabbaniyah, nyang teumpat jih juga sama, yaitu até nurani memang imulai daripada até sanubari inan teumpat, inan makam teumpat jih ijak-jak, meunan cit nafsu dan akal dan ruh, inan phon neumulai. Cuman neupeubeda bak geutanyoe na geupeugah nyawöng lagée nyoe, nafsu lagée nyoe, akai lagée nyoe, dan até lagée nyoe. Nyan nyang peuet macam nyan. Man meunyoe teukeudi takalon lé geutanyoe nafsu nyang geupeugah le macam. Hai teuh na nafsu lawamah, macam-macam na hidup. Sampai trok bak nafsu nyang mukamalah, nafsu nyang tujoh macam nyan. Nyan mandum ata nyan nyang keubi buet dasarnya saboh, cuman tergantung iktibar. Nyoe meunyoe lagée nyoe keujadian, oh nyoe nan ni, nyang ka lheueh neubahas di likot. Maka lé geutanyoe nyang ka tabeuet-beuet nyang ka u likot, nyang ka tadeungoe-deungoe, taci peutuoh keudroe teuh bak keujadian bacut-bacut. Sabai tanyoe hana mungken bak glah-glah thot. Óh lheueh nyan na akal, meunyoe lagée nyoe keujadian, nyoe geukheun akal. Meunyoe meunoe hal nyang teujadi bak geutanyoe, nyoe nyan proses akal. Meunyoe lagée nyoe, nyoe geukheun nafsu. Nyang panyang pembahasan nafsu, karena nyang le that buet, nyang le that keujadian, berbeda-beda hal óh watée dalam kehidupan geutanyoe adalah karena bisikan nafsu. Cuman bersalahan-salahan kejadiannya, iktibarnya jua. Karena nafsu insan dan hakikatnya itu satu jua, tetapi jikalau berbuat maksiat, sama ada maksiat zahir ataupun maksiat batin, maka dinamakan dengan nafsunya, dengan nafsu amarah, bisu', dan jikalau ia taubat daripada maksiat dan menyesal ia daripada dan mencela ia akan kejahatannya itu, maka ia itu dinamakan dengan nafsu lawamah. Jikalau sangat gemar hatinya kepada berbuat ibadat yang zahir dan ibadat yang belum tetap itu, akan yang demikian dengan dia, maka dinamakan nafsu itu adalah nafsu mulhamah. Dan jikalau sangat gemar hatinya, sangat gemar keadaannya itu, halnya kepada berbuat ibadat yang batin, serta tetap hatinya itu untuk mencari ridha Allah, maka dinamakan nafsunya itu sebagai nafsu yang mutmainnah. Nyan teuka keujadian barô geuboh nan ni. Tanyoe pih ngat tatu'oh droe teuh. Ngat taturi droe teuh pakiban. Nyang paleng gét daripada pergerakan awal nafsu, meunyoe lawamah, nyan hana gét. Pakon lawamah nyan balot-balot. Taibadat tatem, tapeubuet maksiat tatem, jeumot na, beu-o na. Watée jeumot, jeumot, watée beu-o, beu-o. Kadang-kadang meusapat-sapat beu-o ngon jeumot. Terkadang-kadang geutanyoe tapeubuet ibadat ék, tetapi lé geutanyoe han ék tapeupiléh até tanyoe ibadat nyan hanya keu Allah. Gadoh tapeuleumah bak ureuëng meunoe, peuleumah meudeh. Na le that berharap macam-macam. Oh, nyan meunyoe lagée nyan, nyan lawamah. Óh lheueh nyan lé geutanyoe na tatem ibadat. Ka galak teuka ibadat nyang zahir, tetapi até geutanyoe sigoe-goe mantong teuingat keupada buet maksiat, nyan geuboh nan deungon mulhamah. Hai peue teungoh mangat tabeuet nyoe nyang paih tawoe gampông siat. Meunan keu lé geutanyoe, meunyoe lé geutanyoe ureuëng biasa, tanyoe masyarakat ka ureuëng dayah. Ha, teungoh jeumot tajamaah nyoe nyang paih tapre seupôt nyoe sigoe. Ha, ataupun nyoe bék tajak bak jamaah. Adakala pulan, adakala pulen, nyang alasan nyan kon alasan nyang mustahak that, maka itu namanya mulhamah. Óh watée teurikat até geutanyoe, meunyoe lahé ka ék taibadat. Jamaah hana payah paksa. Hana payah-payah aréh tanyoe. Andai kata na payah trok aréh, nyan pih hana tajak meuhabéh that keu han tabeudôh. Begitu deuh tadeungoe ureuëng pugoe ataupun deuh tadeungoe su miek di masjid, adakala lé geutanyoe na ureuëng peuingat untuk, peue nan nyoe, keu ibadat, nyan tabeudôh laju. Karena nyang keubeue buet até geutanyoe sangat keupingin untuk beribadat. Geutanyoe ka aman, teunang deungon ibadat batiniah. Andai kata taduek tapeugah haba, teutap até geutanyoe meungingat Allah, Allah, Allah. Ha, na seulaweuet lam até, na zikir lam até. Ha, óh lheueh nyan lé geutanyoe nyang taseumike peue kon untuk donya lé. Kiban kon taseumike untuk donya, nyang na dalam reuncana geutanyoe na kheueh beubahgia udeb akhé, watée maté geutanyoe beuseulamat. Beuseulamat daripada keuhidupan teuh. Dan nyoe lôn peugah bak awak droe keu nyang mantong céb-céb dan geutanyoe nyang ka tuha-tuha. Dalam atoran udeb lam donya nyoe, neupeuingat geutanyoe lé ulama-ulama awai, "Ya man istaghala bi a'malid dunya. Ya man tajma'il mala. Ya man tajma'il mala. Atadri liman tajma' hadzal mal?" Wahai orang yang lalai, wahai orang yang dilalaikan dengan permainan dunia. Ureuëng-ureuëng nyang lalai dengan permainan dunia, dia itu baru terjaga di saat mendapati dirinya berada di alam, sehingga tamong tanyoe dalam makbarah. Óh lheueh nyan harta nyang tanyoe peusapat dalam donya nyoe keu soe? Mé awak droe keu ka beudôh dari sinoe han ka tem jak beuet lé ka peugah keuneuk mita péng. Ilôn hawa ku kaya, ataupun tanyoe masyarakat biasa. Taibadat han tatem ibadat, lalée tanyoe ngon taharkat. Geutanyong bak geutanyoe meunyoe deuh tadeungoe ureuëng teumanyong. Keu soe ka peusapat harta nyan, hai manusia meutuwah? Liman tajma'il mala, untuk siapa kamu himpunkan harta itu? Tajaweueb. Hai boh keupeue soe teuhimpon keu droe teuh, keu pangkai, keu modal teuh. Kadang-kadang sakét-sakét tareumpok jak u rumoh sakét. Kan gohlom teuntée tanyoe tamita péng untuk talakée bak gob watée sakét. Nyan tajaweueb. Hai untuk tapeugét rumoh mubeuôk. Keu jambo taduek dalam donya nyoe bék taduek dalam rumoh brok. Nyan alasan. Oke, tiada masalah. Jeuet. Adakah geutanyoe tuwoe teuh takalon? Alasan tanyoe nyan ka beutôi. Na tateupeue lé geutanyoe? Peue tateupeue? Nyang hana tateupeue lé geutanyoe, ék tateupeue? Toh nyang hana tateupeue? Nyang teujadi singoh. Nyang teujadi siat treuk. Meunyoe inoe hat ka jeuet lah tanyoe na keuluwarga teuh. Nyoe tamita péng sampai tinggai taseumayang, tapeubuet maksiat sampai geutanyoe lupa keupada hadarat, han tatem taubat, ringan langkah tanyoe beribadat, sangat berat langkah tanyoe untuk berbuat, sangat ringan langkah tanyoe untuk bermaksiat, sangat berat tuboh tanyoe, até tanyoe untuk taibadat, karena bak tapeusapat donya nyan. Dan tidak ada manusia yang berharap pada dunia kecuali yang ada cuma kecewa. Ureuëng nyang berharap daripada dunia nyan pasti kecewa. Ketahuilah, sesungguhnya harta yang engkau himpun itu, jangankan untuk taneuk bri keu ureuëng laén, sehingga tuwoe teuh taibadat han tareumpok peubuet ibadat. Meukarat-karat geutanyoe bak tamita donya, dari baroe jih hingga deungon uroe nyoe, bak tajak peusapat péng donya nyan, demi untuk keumuliaan siat inoe dalam dunia nyoe. Hayeue geutanyoe bak takira droe teuh, meunyoe le péng na keumuliaan. Teutapi ingat, nyan harta nyang geutanyoe peusapat nyan keu geutanyoe kon keu gob kon. Meukiban kon, hai meunyoe meuninggai geutanyoe icok pusaka lé aneuëk, nyoe, meunyoe panyang umu aneuëk teuh. Nyoe tapeugah contoh nyan. Nyoe mak, ayah-ayah bandum, abang-abang, nyoe teungoh tapeugah contoh nyata lé geutanyoe. Nyoe mangat bacut beuet lagèe nyoe, contoh na langsong sabab. Hana payah tangieng contoh jameun. Hana payah tamita contoh laén. Contoh nyang ka na ju mantong. Contoh meunyoe awak droe keu bak lôn. Óh lheueh nyan meunyoe ureueng dalam nyang na teuntoe-toe dalam masyarakat inoe, masyarakat Lancang Raya nyoe ataupun ureueng taslim keunoe masjid, tangieng contoh ateueh lôn dan ateueh bunda mantong. Contoh masalah udép lam donya, kon lôn peugah lôn ka göt that. Kon kamoe peugah, kon taneuk peugah nyoe kamoe nyoe bèrèh that. Ureueng akhirat that. Kon, nyoe keuh lagèe nyoe udép dalam dunia nyoe. Meunyoe salah tatangani perasaan, salah tatangani jiwa, maka akan menderita geutanyoe selama-lama. Untuk apa tanyan tapeusapat? Aléh pih hana tareumpok peusapat. Hana tareumpok peusapat. Ha, hana tareumpok peugöt sapeue, hana tareumpok peugöt nyoe, hana tapeugöt, peugöt jih. Nyang tapeugah taneuk keubah ata nyan keu aneuk. Awai sinyak woe tinggai geutanyoe inoe dalam dunia. Teukeudi meunyoe tamita keu aneuk, meuninggai aneuk nyan geutanyoe ho tajak. Ramé ureueng, óh watèe geumita keu aneuk, meunyoe awai meuninggai aneuk, gobnyan akan menjadi manusia nyang keuce-. Ya. Bèk ka peugah-peugah woe. Meumasalah treuk. Bèk ka pike ka puléh ku. Ha, bèk maya, bèk meucukéh-cukéh, hana peue pura-pura khém. Hana ka reumpok beudôh. Dah han ka reumpok cok silop. Bèk ngieng-ngieng teugop, teungoh kupeugah soe nyang khém tanyoe. Lôn peungeuh that ngon mata nyoe, peungeuh that, walaupun bèk ka ngieng lé awak kah, hana kungieng that awak kah, lôn hana kudebu. Teungeut lôn tusoe, meucukéh-cukéh tusoe, tahe ka pura-pura simak, tantang seungab, kuduri. Ha, tapi meunyoe teukeudi hana lôn ganggu, nyan beusadar kon jeuet, han jeuet. Ha. Nyoe lam meuseujid tanyoe taduek nyoe. Ha, bèk tapeugah cagok. Ha. Ka. Na ureueng tanyong bak Saidina Ali. Nyoe deungon masalah nafsu nyoe, nyoe ka abéh, masalah nafsu nyoe ka abéh ka geutôp bab. Kalau seandainya hatimu tak rindu dan tak tetap kepada ibadah, maka hidupmu itu akan selalu dan merasa dalam kegundahan. Na ureueng teumanyong bak Saidina Ali baroe jih, "Ya Khalifah, wahai Ali karamallahu wajhah, tolong wasafkan pada kami tentang dunia." Na ureueng jak teumanyong bak Saidina Ali, "Wahai Ali, wahai Saidina Ali, kiban ilèe donya nyoe?" Na ureueng tanyong meunan. Peue geujaweueb lé Saidina Ali? Na padum-padum macam jawaban, artinya geubi perbandingan. Beurangkasoe mantong neupeugah lé Saidina Ali, "Man iftaqara fiha, man iftaqara ilaiha huzina." Siapa saja yang berharap, menganggap penting dengan urusan dunia, maka hatinya selalu gundah. Han deungoe teudaéh. Geutanyoe le that berandai-andai. Nyoe nak meuna péng seukian, nak meuandai kata pulan, nak meuandai kata pulen, nak lagèe nyoe, nak lagèe jih, nak begini, nak begitu, nak mati, mau. Ha. Tanyong lé Allah Taala, gata that le nak bak awak kah, nak mati sigoe bak kah hana. Orang yang selalu banyak rencana, orang yang selalu banyak cita-cita untuk kepentingan duniawi, maka hidupnya tidak akan pernah merasa selesai dalam dunia. Han sép-sép nyoe. Aku lagèe-lagèe sot tabe-tabe. Dari beungoh keu beungoh, gundah, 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 gundah. Pakon? Susah sabe-sabe. Pakon susah sabe-sabe? Karena nyang tanyoe pike ata hana. Ata nyan cit hana. Tabeudôh tajak peugöt reuncana beuna. Ék na? Han. Ata memang hana. Nyang na peue? Akhirat. Nyang ka teuntèe mupat peue? Nyang ka teuntèe mupat putra, jeurat. Alam barzakh nyang ka teuntèe mupat. Cepat ataupun lambat, kita pasti akan kembali. Óh lheueh nyan na ureueng peugah, na geukheun lé Saidina Ali, "Siapa saja yang menganggap cukup dengan harta dunia, maka kamu tidak akan pernah aman selama-lamanya." Pakon? Karena sifeuet donya penuh dengan kekurangan. Sabe-sabe lagèe nyan. Meunyoe keu soe nyang kaya? Bagi orang yang loba liman harsa li dunya, fahuwa fakir. Soe lé ureuëng gasien lam donya nyoe? Siapa yang selalu memikirkan untuk kerakusan dunia, gadoh han sép-sép. Kana dubnoe tamah lom, kana dubnoe tamah lom, kana rumoh saboh kama, peugöt dua boh kama. Peureulée tan, kana péng dubnoe peureulée tamah dubdéh. Orang yang fakir adalah orang yang tak pernah merasa cukup dengan pembahagian Allah. Ureuëng nyang gadoh geupeugah-peugah, dit that geujok lé Allah. Kon dit, peue cit nyang beutôi? Bulo. Ureuëng bulo han sép dan sabe-sabe gasien. Dan siapa yang kaya? Wa man istughna bima qada wa man yaqna bima qasama Allah ghana. Orang yang merasa cukup dengan apa yang diberikan oleh Allah, maka orang itulah yang kaya dalam dunia. Ha, ka sép dub na ju tanyoe, dub nyang kana nyoe. Oh, singoh mantong udeb, tamita lom beu treuk. Alai pih hana hék that bak tamita, tanya takaleuh geukeubah lé Allah Taala. Sedangkan dengan harta dunia, Saidina Ali neupeugah, na neutu'oh hi dengan harta dunia nyoe. Harta dunia nyoe le na lhée macam. Kalau halal, apabila hartamu itu halal, maka nanti pada hari kiamat akan dihisab oleh Allah. Kalau harta itu telah engkau infakkan, maka itulah yang selamat di sisi Allah dan menyelamatkan dirimu di saat persidangan di hadapan Allah. Dan kalau harta itu haram, maka kamu akan diazab oleh Allah. Meunyoe harta, lhée macam harta, ban lhée macam peukara. Tamita tahaleue, nyan han lheueh-lheueh geupareksa uroe kiamat. Pat kacok, ho kaba, ngon soe kamita, óh lheueh nyan óh watée ka na bak kah, ata nyan padub na tinggai, keu soe kajok, keu pulan, keu pulen, pane péng ikah nyan, keupeue kapeubuet lagée nyan, haleue, nyan kôb jai peurtanyaan. Hareuem, nyan teuka teuntée geuazeueb. Harta nyang hareuem akan menjadi azab singoh bak uroe kiamat. Taneuk pulang hana teuho pulang lé. Ata gob tacok tanyoe ataupun ata hareuem nyang geupeuhareuem lé Allah. Kiban taneuk tobat lom ka trok uroe kiamat. Óh lheueh nyan lom. Nyang na seulamat nyang ka tameuseudeukah. Nyang ka tapeuhabéh untuk agama, nyan hana geutanyong lé lé Allah. Tapi syarat, meunyoe ata nyang tajok keu agama nyan baru hana geutanyong lé lé Allah, meunyoe harta nyan haleue, kon tameuseudeukah ata nyang hareuem. Ha. Maka udeb dalam dunia nyoe taulang lom, bék jiôh-jiôh that. Takot-takot meukarat han trok tawoe. Kana lôn peugah-peugah sabe bawa droe keuh. Sigohlom-sigohlom nyoe, sigohlom-sigohlom keujadian nyoe, sigohlom geucuba tanyoe lé Allah Taala deungon suasana uroe nyoe. Ha, alhamdulillah. Ha, tanyoe geubri rahmat lé Allah keu lôn, keu ureuëng droen, keu mandum-mandum tanyoe. Ha, walaupun teutahe-tahe teulé, tahe teulé, ha, tetapi biasa-biasa mantong. Ha, na, syedara-syedara tanyoe barangkasoe. Ha, geujak gak saweue tanyoe. Ha, geujak gak saweue, geujak saweue lôn, gak saweue awak droe keuh. Ha, geujak bi seumangat balek. Ha, rakan sahabat. Ha, sira geujak, ha, intat perasaan duka geuh. Kon geutanyoe mantong meumasalah. Tetapi insya Allah, meunyoe geutanyoe sadar dunia ini hanya mimpi, insya Allah kita akan cepat kembali normal. Teukeujot boh soe han teukeujot, teukepak teuh memang. Pakon teukepak? Karena teungoh meunoe tiba-tiba meudeh. Inilah permainan dalam kehidupan. Nyang bék tuwoe-tuwoe. Meunyoe tabeudôh taplueng, tabeudôh taneujak, tajak mita péng, péng nyan hana. Tajak mita kaya, kaya nyan hana. Di mana kekayaan itu? Kekayaan letak pada jiwamu. Lam até nyoe iduek kaya. Seunang dalam até, kaya dalam até, soe milék kekayaan dan kesenangan? Kekayaan dan kesenangan itu milik, dari Allah maksudnya. Meunyoe lakée, bék lakée bak peue laén. Bék lakée bak po nyoe, lakée bak po jéh. Kalau kamu ingin kaya, maka mintalah kekayaan itu sama Allah. Kalau kamu ingin selamat, kamu ingin bahagia, mintalah kebahagiaan itu sama Allah. Man meunyoe talakée pat kiban cara geujok lé Allah, Allah akan membuat hatimu tenang, tentram dalam ibadat. Itulah kekayaan yang sebenar-benarnya. Maka jiwa yang hakikat droe, awal daripada permulaan geutanyoe mendapati kebahagiaan dunia wal akhirah, ciptakan jiwamu hingga sampai pada posisi mutmainnah. Nyan ban. Kemudian, faslun, kamu faham? Ha, nyan keu meunyoe cara, meunyoe tatanyong kiban cara ngat trok bak mutmainnah, nyan bèk leupah tapeugah that-that. Meunyoe awak droe keu mantong manyak-manyak mangat that. Awak droe keu hana le that masalah. Kekalkan udukmu. Ha. Tueng seumayang sabe-sabe, meunyoe hana simawoe keu. Ha. Susah tanyoe. Dan bak lôn rasa sang hana payah ka peugah nyoe, ka peugah jih tadi. Nyang penting ilée ka ciptakan keuadaan droe keu beunormal. Meunyoe ka normal awak ka, ilôn keu uroh droe-droe ku. Ilôn ngon muda nyoe jeuet lôn uroh droe-droe. Si Abang Muzani nyan, ha, ka uroh lé awak kah jeuet, keu uroh ilôn jeuet. Ha, ilée dewan guru, geuuroh droe-droe geuh. Ha, bék na lé haba meunoe, bék lé na haba meudeh. Biasa mantong. Keu masalah masa idroe keutingat keu kadek, jak ju. Ha, na ji inan. Ha, na inan tui seumayang, jak baca seulaweuet meupeuduek lhée goe trok ataupun beuet Yasin sigoe trok ka beres. Ha. Masa dikeue tingan ka duek-duek nyan. Nyang pokok jih bék deuh kudeungoe ilôn, hana kutham ilôn watée nyan. Ilôn droe lôn peugah-peugah. Ha. Obati diri geutanyoe dengan pelajaran nyang geubri lé Allah. Ha, geupeugah lé Allah Taala. Ha, nyan ka nyan, nyan meunan donya. Nyan teungoh geupeubeuet lé Allah. Peue teungoh geupeubeuet, teungoh geujok pelajaran, geupeubaiat tanyoe lé Allah. Hidup boleh, kematian adalah hal yang mesti geutanyoe rasakan. Ha, tinggai peugét persiapan droe sagai. Ha, tinggai peugét persiapan droe sagai, bacut-bacut sapo. Insya Allah trok bak watée tawoe, adak jeuet, bék sampai rugoe geutanyoe tinggai dalam donya. Hai peue tinggai? Hana meureumpok, hana meureumpok beuet, hana meureumpok malem. Meunyoe lagée nyoe keuadaan awak droe keu han teudidik, nyoe tanyoe kan beuet bak kitab langsong. Kitab na sajan teuh, teutapi lé geutanyoe nyoe uroe nyoe taci cuba beuet deungon keuadaan. Lagée nyang ka tabeuet, sigohlom meuninggai si adék, sigohlom si adék geucok pulang lé Allah Taala, kon na tapeugah peulajaran simalam. Peue? Lihatlah daripada apa yang terjadi di situ, pembuktian di ateueh adanya Allah. Ha. Tiada yang perlu disalahkan, tak ada. Ha. Hana nyang salah. Lagée tapeugah malam baroe, Bu. Allah Taala tidak pernah salah mengambil kesimpulan. Ha. Hana salah. Nyang salah tanyoe. Nyoe tanyoe nyang salah. Peue teuma salah tanyoe? Pakon iman dan Islam, pakon iman dan nafsu geutanyoe? Iman leumoh, nafsu teukuat. Sehingga lé até han ék diatô nafsu beuteunang deungon keuputosan Allah. Ureuëng nyang mutmainnah, nyang deuh bak jiwa geuh nyan peue? Tiada yang hadir, tiada yang maujud, kecuali yang ada hanya keputusan Allah. Ha, nyan tanyoe ka tapatéh ata nyan. Cuman nyoe tanyoe na geubi peurasaan. Ék desya teuh ék salah. Han. Hai Nabi ka lheueh neupeugah. Ha, Nabi neuklik, weueh na Rasulullah. Saidina Umar susah. Watée meunyoe wafeuet meuninggai Rasulullah, Saidina Umar nyang geuwét-wét, soe nyang peugah Nabi ka meuninggai, soe nyang peugah Nabi ka wafeuet, meunyoe meukalon ngon Saidina Umar, geulakée koh teukue mandum. Saidina Umar sok mok na. Karena Saidina Umar sayang na that-that keu Rasulullah. Meunyoe kheun Saidina Umar meunoe, keupeue na meudeh kan jeuet geuneugantô mantong. Ha. Ilôn meunyoe andai kata bék Rasulullah, lôn mantong meuninggai, nyan ban sayang na. Dudoe teuh meureumpok Saidina Umar deungon Abu Bakar pun neukheun, "Wahai Umar, ketahui olehmu, Pakon ka meunan gata, peue hana beureh lé?" Dudoe geuklik Saidina Umar geupeugah sayang geuh that-that. Teuma andai kata sayang teuh that-that, man ék udeb lom. Muhammad itu rasul, Muhammad itu utusan, Muhammad itu adalah manusia, utusan Allah. Hari ini telah sampai janjinya dan geutanyoe tapreh trok watée sagai. Kalau seandainya kamu menyembah Muhammad, Muhammad hana lé, berarti ka selesai droe keuh. Ilong mantong. Peue mantong? Muhammad masih ada. Allah mantong. Rasulullah juga mantong. Kiban neupeugah mantong? Meunyoe hana lé na goe. Jasad Muhammad memang sudah tiada. Rasulullah memang hana meurumpok lé ngon geutanyoe. Tapi Rasulullah mantong na. Peue atra nyang na nyan? Jadi Saidina Umar peue atra galau, ha? Galau pikiran karena até neususah that, karena terlalu sayang that. Neupeugah, Allah beserta agama Muhammad masih tetap berada di dunia. Meunyoe gata sayang ka, meunyoe gata tameuiman na Allah, Allah lagée thot. Meunyoe gata sayang that keu Rasulullah, maka jaga agama Rasulullah. Rasulullah akan selalu ada kalau agamanya Rasulullah sajan geutanyoe. Meunyoe agama, nasihat, wasiat Rasulullah mantong tatem peutimang lé gata. Nyang keu nyan dudoe geutho lé Saidina Umar. Tho beurangkat tho mantong, sehingga nan Saidina Umar watée nyan peue? Al-Faruq. Manusia yang memisahkan kejahatan dan manusia yang memisahkan kebaikan dengan geugaréh lé Saidina Umar, geukoh ngon peudeueng. Bék meubalot-balot, "La talbisul haqqa bil batil" dalam Al-Quran. Saidina Umar neugaris bawahi, "Lôn hana peureulée lôn jak musyawarat, lôn hana peureulée lôn jak mengerti orang yang ingin mencampur adukkan ajaran Allah, sunnah Rasulillah. Meunyoe awak kah ka lawok-lawok agama, meurusan ngon lôn. Lôn nyoe siap beurangkaban. Yang penting amanah Rasulullah terjalankan dalam dunia nyoe. Lôn khalifah. Rasulullah hana, maka lôn akan lôn jaga. Lôn pribadi akan lôn ro darah, siap lôn sot nyawöng demi lôn benarkan nyang ka lheueh geupeusan lé Rasulullah. Meunyoe kah ka neureuloh agama Nabi Muhammad, ka lingkeue manyét lôn," kheun Saidina Umar. Nyan meunoe jih nyan udeb lam donya nyoe. Bék teubangai-bangai, teubangai-bangai. Hana kutuné na manyak mumang meunoe, ya lakée idin, kuya woe aju. Kupeugah meunoe, sira kawoe bék ka eu jalan, ka lôb lam tong, ka lôb lam tah lom. Ha, kajak keudéh u Pasi, ka rot laôt kawoe. Kuhai peuik mato lé ureuëng. Nyoe teungoh dub noe lé geutanyoe geubri iéleumé lé Allah Taala, masa lé geutanyoe hana teuyakin sesuatu itu akan dimuliakan oleh Allah. Kalau seandainya geutanyoe tapeumulia tugaih nyang geujok lé Rasulullah, beuet nyang na. Mangkana kupeugah bak droe keuh. Ai, ho keuh. Meunyoe geutanyoe taneuk meungon ngon ureuëng, tanyoe peureulée beuleungon dalam dunia nyoe, Islam nyoe tidak pernah membenci siapa-siapa. Syariat Allah tidak pernah, syariat Nabi Muhammad, agama Nabi Muhammad tidak pernah mengajak, mendoktrin untuk membenci antar meunyoe ingin mendapatkan teman yang banyak. Ka seb sang, meunyoe dub noe ramé ngon, nyan bék ilée tapeugah geulakée jak u rumoh tanyoe tiep uroe, meutamah desya dub jamé baroesa dan peumah desya dub. Eh, tiep watée teuh. Hai jamé nyang trok-trok padum uroe nyan tadong inan posko, tanyoe tapreh jamé, tanyoe sidroe tapreh jamé, dub nan trok ureuëng. Nyan peue meuninggai jamé, peue meuninggai geutanyoe? Nyan kuyue preh bak wakah sidroe, ka seb kapreh? Ho geujak dur nyan, geujak meujamé bak geutanyoe. Mandum nan han seb. Pane ureuëng nyan dum, hai ureuëng lam donya nyoe umat Nabi Muhammad. Macam modern bajée trok keunoe u dayah. Macam modern bajée nyan meusapat keunoe uroe Hul Mudi. Nyang tukang peusapat na ka tasoe. Sebab meusapat karena siadek. Bék ôk brok ulée. Dub na imé ureuëng jih. Na keunoe awak geutueng lé Allah. Na hayeue. Nyan ban geutanyoe meunyoe geugalak lé, meunyoe Allah Taala sayang keu geutanyoe kan? Hai jih ka hana idakwah lom kah? Na seumeubeuet inoe deh. Na ka deungoe awak kah i seumeubeuet lam gampông? Hana, asai macam oh tan. Tapi Allah Taala neupeumulia, neuyue jak ngieng jih. Walaupun ureuëng trok keunoe hana geureumpok ngieng lé. Kalau Allah telah memuliakan dirimu, maka semua yang ada, makhluk yang geupeuizin di Allah akan datang untuk memuliakan dirimu. Meunyoe Allah Taala neubenci, maka tanyoe hana. Dum sinyak nyang aneuk manyak mirah, ipeusapat ureuëng macam modern bajée trok ureuëng. Peue keu warna ijo, warna mirah, warna kuneng, warna beulau, warna itam, ubena warna na. Meugitha-githa inoe. Dia telah mengumpulkan orang yang banyak. Geupeusapat ureuëng keunoe deungon takdir Allah. Man meunyoe geutanyoe ubé-bé noe ka rayeuk tabeudôh, tabeuet, taseumeubeuet, ka beuet aju bacut-bacut, maka cukup. Ijih na ijak sikula SD kah? Na ijak sikula TK? Ijazah meu-A tan, KK lheueh na nan jih bak KK hom cit tanyoe guna. Aléh ka na nan jih bak KK aléh gohlom. Tapi nyang taneuk peugah, untuk mendapatkan jatah dalam dunia, tak perlu engkau berencana macam-macam. Na muphom dak keuneuk peugah? Hana payah beuna S17 sajan teuh. Iji na ijak sikula SD? Meuteuka that. Tapi dong sidroe ureuëng sajan ni. Oh iya, bak droeneuh biya. Boh ka jeuet si ijak bak lôn. Ilôn na tamai SMA. Idroe kumai SD pih tan. Teukeudi meunyoe na kujak sikula SD, hana kudupat ijazah tan ropor han. Ha, oh, ka kujak-jak aju keudroe ku nyan. Ijih buet nyang tanyoe peubuet nyoe beuyakin. Hah? Meunyoe tatem, insya Allah Taala akan neubri jatah. Teuma bék taharap nyan. Meunyoe taharap han trok. Karena tidak taharap, makanya Allah Taala neubri. Jadikan itu sebagai pelajaran. Aneuk miet banyak mantong, bayi mantong. Hai peue mantong baru 22 thon, 22, baru 22 buleuen umu. Lagée-lagée hi jih masyarakat hayeue that. Ka le that jasa lam donya nyoe. Hana meutatune-tune ureuëng pih. Geujak keunoe. He, neujak bak jih. Karena lôn ayah jih, na meurumpok ngon lôn siat. Nyang seubeutôi jih jih na jatah droe. Karena dia dimuliakan oleh Allah, maka 'oh watée ka mulia, mulialah. Pat tateupeue mulia? Ramé-ramé ureuëng mengucapkan selamat jalan, tunggulah kami di alam, nyan nyoe ureuëng model-model nyan. Meunyoe retak-retak geutanyoe meuninggai nyoe, ha, teupat yue preh. Koi preh bak simpang peuet. Buet teuka saboh-saboh macam tu. Ha, nyoe ci beuet beuyakin-yakin, beubereh-bereh, bék pike-pike nyang kon-kon. Ha, bék pike nyang hana-hana peureulée. Meunan cit lé geutanyoe nyang ahli majlis. Ha, ureuëng droeneuh ma ayah nyang ka neujak-jak beuet. Doktrin jiwa geutanyoe, doktrin bak aneuk geutanyoe. Kemuliaan itu akan kita dapatkan kalau seandainya Allah telah memuliakan geutanyoe. Mulia geutanyoe, kheun Saidina Umar, bukan pada harta. Muliamu kalau di dunia, mulia karena banyak harta. Tapi nanti di akhirat, kita akan mulia dengan banyak amal. Ha, nak meundai kata hana akhirat, ka jeuet ngon péng tok. Tapi karena na akhirat, maka kita mesti beramal yang banyak untuk mendapatkan kehormatan nanti di sisi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Maka baguskan jiwamu, baguskan hatimu, tentramkan nafsumu, supaya dia itu rindu untuk beribadah kepada Allah. Wallahu a'lam.